the issue is 2025 ali nunkhi ma alliances akuyenera kuti anthu ayambe kuakonzekera nthawi yabwino 50% plus 1 ni mtunda wina pakatipo kumakhala kuti anthu tikamaona ubale wa a president achakwera ndi a vice president a Saulos Klaus Chilima anthu tinkaona ngati kuti ubale uwu ngati ngwabodza cosmetic kuti anthu amene akungokakamira kuti kugulu kwa anthu zioneka ngati zonse zili bwino mwina mkati mwa anthu atasiya kuyankhulisana kalekale but of late zikuoneka kuti anthu amene wawa ubale wawo wakhalano ukuoneka ngati weni you know alikwina kulikonse kusekererana kwabwino kucheza papoyamba imakhala yongo papa apita pamano ndithu you can see them talking to each other ndi makamba ndi Jonah kuti iye ayakunong'onezana anfusa kuti akuuzana chana anthu amene wawa. What are you reading? Ojunga iniyo mukamaona ubale umene we always want kuti president ndi wachiwiri wawo azikhala bwino. Yes. Now pakatipo zimakanga sizili bwino zikuoneka ngati pano they're back to good days. You know what are you reading? Chimene chimafuna chinanda anthu pakakhala kuti munazolowera kuti mmamenyana nyumba. Yes. Ndiye ukaona bambo simene abwera mwantendere muli banja akazanga muli bwino andili bwino basi anakugulira ni ucheni chakuti chancha kuti mazira basi kupita ukakhala kumowerenga pepa amana kuti ai you've been treated as chilipo chimene mindset. Yes. Bongomo maganizo makhala kuti uyu ndo akabwera nyumba muno timakangana. Yes. Ndi zimene ndimafuna ndene sona kuti amalawi tinango chikhazikisa kunena kuti president ndi vice amayambana. Koma ndikuza ichi koyambirira kwa ulendowu atalowa mboma tisaname anthu tinanena unati akumazikuoneka ngati anthu amamvana amajambulisa limodzi. Yes, akusankha cabinet. Ndipo for your information even anthu ena amene ali kufupi kwambiri ndi anthu amenewo amanena kuti nthawi zina anthu sizimasangalasa. Amsizimasangalasa chifukwa chani? nanga simachitika nzonena kuti anthu mwina apita kwa chakwera. Yes. Mukuziwa achilimatu chakuchata akuimba foni amwene kunabwera atakuti anthu amadana ndi zimenezo. Tili ndi kacha yofuna kumafuna ndale za gossip zomafuna kuti anthu azikhala pa chidani chifukwa ali panthu ena amapanga benefit. Right. Some people benefit amakhala ma middlemen. Ma middlemen timanena acha kunena kuti kugulisa fertilizer alikonso ma middlemen pakati pa ubale wa anthu andale asogoleri. Yes. You say kuti maybe they benefit. Amapanga benefit how? I just want to understand kuti if somebody akupangisa kuti inu ndine achunga tidana how do they benefit that? So inayonga ndabena ndikuauza president kuti chilima uchatu ndifuna kuti achakwerawo andikhulupirira kuti ineyo ndi informant wokhulupirika ni maakonda kuti munthu amene akupanga zina zake kumbali kuti kumazausa ndipo ineyo ndabene ndikuwateteza iwo. Right. Ndi munthu onena kuti aina kundisunga bwino chifukwa ndikuwapasa information yofunikira against the vice president. Koma ndimafuna ndinene kuti ulendo uja kena kaona zasokonekera titayamba nkhani ya sataicha. Yes. Ndasaona ngati fuka press briefing mana panga achilima. Yes. Inali ndithu yonena kuti bracing. Yes. Kunena kuti yayi nkulu iso anakwiya. Yes. And the fact that Achakwera never commented on that presser. What would you say about Achakwera? No. Inali nkhani yofuta. Give it to him. No. Inali nkhani ndipo anachita bwino sayanka. Inali anagayanka kuti chani? Kuti anapanga promise. Remember. Ile ni sachipisa mphamvu za chani? Za president. Yes. Na munthu akunena tufuna kuti mphamvu za president immunity. Yes. Taicho said. Ndio pita mene kuja my investigations asata alimbwe iyo basuzana kuti neso immunity yanga chosana you can investigate me kuti inonga jalu yalakwa panganiza sakambisa ine. So manafana ne kuti but lerolo ndizoona kuti ubale wao ukoneka kuti is improving. Koma in terms of alliance zopereka mafunso kuti kodi ubwenziwu ndionena kuti is it genuine kapena afuna so china chichitike, because what are the options? What are the options that are there? Mwina kumena ndisathamangire kuyanka. Koma I'm asking myself what we need, what are the options? Tikamabwerera mukhale mukunena kuti what are the options ojo. Yes. Apa nkuku
tiwerenge bwanji imene itanena kuti achilima ndithu zitafika kuti akuoneka kuti munthu ndifuna ndiponyedwe kwa basi adayankhula zimene zidali mu mtima mwawo mwina zimene amasunga. There are times whereby munthu umatha kumuuza nzako zinthu ndesiku linake ukamupsesa mtima amazaulula ndipo iwenso umakoza pa bedi iwe kodi mayi wamakoza pa bedi. You know, like people now would tell you how they feel about you when you push them to the corner. The fact that Achakwera sadachitepo comment on that presser, the fact yokuti pala anthu ena ake amafuna kuti Achakwera ndi Achilima azikangana ndi zimaoneka ngati zagwira. Now ukangati kuti yubwerera kangati funaso kwamba gwirizana panopo kuwaona kuti anthu akunong'onezana akuchita bwino. Is this a good thing? As a country, should we celebrating kuti the president and his vice ubale wawo kuoneka kuti wamanga? Kodi ubale wamangidwa chifukwa choti nkhani imene maoneka ngati kuti ifuna yasokoneze yathamwazi zizi? Choyambirira ndikuvomerezana ndi achonga kunena kuti where you have mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake akugwirizana. Yes. That's jodi tidzinyadilira kunena kuti awiriwa ndiye kuti agwirira ntchito imodzi ziyenda bwino. Zimene zoyenera kumanyadira ndithu. Right. Koma mene mufunsira kunena kuti kodi leroli nkhani yake chifukwa kuti milandu ija yatha. Because already in the ajani akomiti ya parliament afotokoza chifukwa zake pombe still people still have questions. We are talking about Jen Bompacha for national security. Paipa jabwana ndikuti niyo msavutike kamba so inde zo ja dziko chinoja bwana sitingama chikambirani imene kodi does it mean kuti panalibe chola kuika zimene zo zingayankhe chifukwa chokuti tikafuna kuti tiyankhe chimene chocho khuzano ku national security kutanthauza kuti mukaika chi national security imene anaakula kutanthauza kuti atayimba nena kuti yes is zakwe mjews is yes kulibe institution it's above the law tisapake create a monster out of MDF. Yes chifukwa anthu athu mapezeti akupanga zonyasa muchidzinano choonera kuti national security. Yes. So let's strike a better balance. Kodi anthu akhala kuti komwe ku national security kuchitetezo kumweko koma kuchitira kunyasa. How do we handle it? Yes. Tizingo bwana kumanena kuti ifunso limene lo kwenda kuti azifunsa ndiwo mesa iwo ndi amene akhala no kumene akhoza kumatibweresera mayankho. Adimba ndi gulu lawo. Yes. Iwo ndi amene akhala no kumene because look imene tinayipangira constitution yathu. Uyuyu mkulu wozenga milanduyo amapita kwa iwo ukauza zifukwa zimene ayimisa. Kutanthauza kuti tidaona kuninapo kuti abwanji milandu ina imene munayimisa ija imene musayimise. Ya parliament hold. Yes, imene iyi tikuoneka kuti tikukhulisidwa. Uku ku national security eko. Ngati pali china chake chimene chokuti anthu akhoza kumagwirisa ntchito chimene chimulakwika akuyenera kuti athandize ndiwo. Ku parliament iko. Yes. Ana kuti pakhale malamulo. Atakhazikitsa malamulo onena kuti ateteze dera limene la dziko lonena kuti anthu asagwiritse ntchito mbali ya national security ndi kumapanga katangale chifukwa as it is sitikunena kuti Achilima anaba kapena anatani but what we are saying is nkhani imene yathera ngati kuti even kutakhala kuti zolakwika zinachitika sitingathe kuzilondoloza chifukwa chonena kuti zikukhuza MDF meaning kunena kuti sipanopo sitikuziwabe kuti kodi zolondola zinachitika kapena ayi because of nkhani ya MDF but mene imayamba nkhani imeneyi mene amaitenga ACP kupita ku makhoti kwathu kuti pre-taking kumana kuti mina mulidi sitinaione kuti imene ikukhuza national security at what point did we realize ine asisa mwina nene chonche mina tisile pompa chifukwa zimene fanira kulezi koma the national security mwina for the sake of this program tisile pompa kungati national security national security wanda mafanira kuti national security ku Malawi imasankha wataonapo tu IG ya kuJoseph right right national security ku Malawi imasankha ineso ndi imene pomwe koma ine pamene Achilima kanena kuti tiyeni tichotse immunity chabwino yes ndi imene pamene chabwino yes koma tanenapo kuti a president sadayankhepo sadachite comment ndene mfanzi pita kumene kunena kuti kodi kusayankha kwa president pa zimene Achilima adalankhula yes ndi ubwino kapena ayi mmene anthu achunga yes ubwino on one hand kuti zikanapanga trigger conflict gap yaikulu nthawi yana katayankhane magazi amene aja yes pakanavuta yes komanso silence yawo tsapano yes ndi imene no over the years yapanga grow ma cracks pakati pawiriwo komano maybe mawanali nkamwa apankuku timing
yokamba nkhani imene ijayi idali bwino kuti wafinyika sopano ndikuzanena zinthu zina zimene anthu akuona kuti izizi mwina munthu yakuyankhula chifukwa choti wafinyika akufuna kuti amana kuti if I'm going down I say I'm going down with you ndizimba mine unganene mwina pali bata palibe china chake nkuna kuti kudakula palibe china chake chokuti iwe wafinyika because munthu ukafinyika chifuma afuna uzipulumutsa nthawi zambiri ine ndimakhulupirira kuti nthawi zambiri iniyo mudati mapsa mtima yes that your wife know kuti bambo apenja ngotere nde ndizimuuza munthu uja ndikakumwere muwa ndikutukwana sinachoncho ndi anthu amene akuti chifukwa chani simukutukwana musanamwemowa In terms of timing, yes I will buy your argument. Maybe a vice president could have spoken about it at another time. Yes. Maybe even before that. yes He didn't have to wait. Yes. Kuti mpaka nkhani ya sata ituluke. Yes. Ndiye munene kuti nkhani ya immunity jail party. Yes. Koma ndikuona ngati kuti he had no choice. Fati pamene pachatu mene idatulukira inokumbukirani. Ngati chenabwera ndi mphamvu. Yes. It was in the international press. It was all over. Yes. Anthu masupporta UTM a president. Chikuchitika ndi chani. Ndikuona ngati he was pressed and politically it was an act of political survival. right so zomwezo zoti ndikamwe mwandu kutukwane kuti gaduli soba mawena mtakuleda komano ukayaka muja anthu amaza kufusa mawo kuti ayi inu nayaka ineyo chifukwa ndikunena kuti sinufuna mpitirire apapa national security now let's now talk about my alliances iwa uchunga Yes. as it stands now munayamba nkhani imeneyo kodi achilima akamafuna kuti agwirizane ndi MCP ikhala on what terms achilima angapitirire kukhala vice president for matemu atatu No. if he can't akamapita ngati UTM iwo makaipa mbali nkunena kuti Michael Usi my vice president pita ukakhale no running mate wacha ikhala bwanji combination yake kapena amene tinkamvera ma 10 kuti mwinabe kuli ka surprise package kwina kuti ka 10 kaja kutikoza Ineyo kaya prime minister yes prime minister tiunika malamulo aziko lino kuti prime minister angabwere bwanji wanda I'll be very honest. Achilima ngata kuonera. Mawanga atakhala awiri okha Chingerezi. yes Tread carefully. right Tread carefully. Why am I saying tread carefully? yes Chifanya kuti than you. For paraizi focus mbiri and idavuta. Tonse alliance inateka ifachonera kuti achilima anavomera kuti akakhale vice. Anakhala sana vomera. Tonse alliance sinakateka. abankuku anthu khala okambirana zapakamwa zina mauza nazo kuti mwina ndi constitution zosiyana koma maziwa anthu mukakhala muli desperate kuti mufuna kuti muduse pena pake mumathakuza na zinthu zina zake nkutheka and I want you to understand word nkutheka kuti mgwirizano woyamba achilima mwina adapeperesa pang'ono ulendo uno ngatazikiranaso zapakamwazi usati pang'ono tango nenani chabwino ngatazikambiraso zapakamwa do you think achilima alolaso kuti apepereseso kachiwiri akamakirana izizi zaboza azikolo zosagwirizana ndi constitution akuyenera kuti asamalise ndi ndani chifukwa choti mwina chili kozano kukhala kuti okay you did me first time ine nali maybe opepera but second time it is on me which must be very careful now on what they are going to agree ngati zisali in tandem the constitution of the republic ndibwera kumeneko ndimafuna nene chifukwa china chimene MCP singalolere kuti chani kuti singalolere chani osalolera kuti achilima atsogole chabwino ku iyi ndokamba national security yes koma we had reports from Congo ku MCP ko right kuti olo kuti pse wacha wachilima kuti akapezeke njati awanjati yes zijamanira zija kuti kuli anthu ena ake ku MCP kuja amachita dambisi ndi ndachilima they are too bitter to the extent kuti kungoti abwere atsogole amadziwa kuti chilima uyu adzatiliza ushu the stranger we because what it means is kuti achilima katsogola ndiye kuti UTM palasiko yatsogola yes now if you ask me umatoka na chilimati ata kusiya zina zake zoti mazona pakati pano pa kungosiyana zikhachocho ineyo I doubt ngati zitiso nyasi zina ndi mazona kuti kuli nyase atopeza olina ke awathama so panthu ake they know He's more radical.
Chabwino, that's the word. Yeah. Yes, he's more radical. Yes. When he sees Palena Baroba, they are surviving just because Ajakwera ngode kantima. Exactly. He can tolerate. He can tolerate. Otherwise, Agana Kaguda Dalichima, Ena was at a Butulidwa Kale, you were minister, was that Butul. There were reports when the men calendars of document had. Yes. And Penagama was out there and shine you. Yes. That report from where a good report like that one. Yes. Because why Banga Jirima? Yes. Report. So we still have those Andre boys closer to the president. Some of them are still there. So Chimene Sanga Lord Amazon Kungobana Jirima up. Some dead woods around on the way around Azikaka. So beyond that, my agreements apakamwawa. My gentleman agreements. Yes. For a fact, I declare Muna Sanga for me pan. Come and feta vacuum the newspaper. Kuti zimeti akambilana ndi awa. APP alankula. Zimeti akambilana da MCP. Sisi zimeti zachitika. Right. Akuti kuna ali percentages. Yes. Tikalomba mu cabinet tizisonka mabodi. Mabodi members mabodi. Yes. Kuma akuti zimenezo sizarani sizachitike. Yes. Now, ukava IUTM kunjapo. Amapepesa adana Michael Yadi kuzomba. Kumania IUTM fundamental kanena kuti mutija katatu. Tinka kama za passport ndife. So says zimesema veka sweet. Timanina ndani ndife. Kuma mkutsani na kuti kuma pepani wapakali la sai bayani baberu. Yes. What is going into their minds? They even regretting. Yes. Akupanga regret uneo. Mano yo ankaganiza ngati kuti mene amapita pa ngisanome ujawo atadziwa ano kuti a president awa UTM akakhala vice president. Amaona ngati no vice president bajaso pa cluberu nkukaniza kwawo. Amaona ngati beru la choka ba uje kuti timachichani mechicha choka pa mahandro basi yacho waiva jabda la kano apa because they are apologizing now saying kuti uchani. What should we how should we understand? Because I said what I agree with you. Kuti defense. Amadzwa kunena kuti malamulo watu na sinte vice president ngotumidwa othi akulowa ngotumidwa I'm sincere. Ndimafanele kuti imeneso ni ndale zozichingira zinthu zakhala kuti zinthu sizinaende. Right. Fa zinthu zinakhala kuti zaenda. Omwewa bweza kupanena kuti pacha kuli dolo watu. Yes. Pacha kuli dolo watu. Yes. So anthu andalewa zikakhala kuti sizinaende, they will always find a way out. Koma ndimafanele kuti tread carefully. Chifuka as far as I'm concerned, ndikuona ngati kunena kuti nthawi zina umazatenga ngati umazaona ngati kunena kuti sanga ndipusise kawiri afuna kupusisa katatu. Ndale mene zilira papa. Achilima has to be careful because even achilimawo adzozonena kuti pali iwowo ngati munthu ne pali anthu a UTM. Pali zinthu zina zimene atakhululukirana ndi achakwera. But anthu ena aku UTM they feel disgruntled. They are. And indeed sanga khale ndi kukhululuka kumene mwina achilimanga khale nako over MCP kapena achakwera. So he needs to tread also carefully even with his own party. Support imene anali nayo poyamba may not be the same. Mukunduza zonena kuti wacha apita ku UTM kuchankoda magayi akwera ndankhala nawo ndiye tiende saso koma andichita promise kuti sipesi nachitika unchene sizichitika so I'm sure and how you mauza kuna kuti you are on your own. That's what I'm saying. Tread carefully. Yes. Now possibility ya MCP ndi UTM mu itakhala kuti ikuteka mukuyona ikuteka in what terms you think kuti Achilima can step aside for 5 years ndikusitika abwina Michael Usi. I'm saying Michael Usi because he's the vice president. Yes. Angasitika Michael Usi kuti okay achakwera you proceed with UTM koma with Michael Usi now step aside so that 2030 nizakhale pa ballot or you are seeing Achilima pa ballot ngati president even in 2025 ndi achakwera kaya in whatever mathematics or whatever koma you going to see these two men. Can I speculate? Actually constitutionally ndiye kuti atachiterekese kuti alliance yapitirira IUTM ndi MCP Michael Usi ndikwatenga kukhala ngati running mate amene azakhale vice president. Yes. Koma then ndikupita back to the constitution
tifani muli ndi majority in parliament Yes. ndi ukachita reactivate position as second vice president Yes. kapena izizi za prime ministers. Yes. That's something that is possible. That can be done. Do you think Yes. we should change malamulo a ziko linoli just because tikufuna kuti tipange suti that's being selfish. an individual? Nkhani imeneyo That's been yakhala ikukambidwa. No, wait. No. Nkhani imene yakhala ikukambidwa. Yes. Mukumbukira kuti panali nkhani ya Martha Chizuma. Yes. Ndi office ya director of public prosecution. Yes. Panali that debate. Why should we change? malamulo chifukwa choti anthu awiri and we are let's change. Zimayi yakula koma tidasintha. Chifukwa choona necessity at that time mene zinthu zimayendera. Nene ndimakhulupirira nena kuti tisasintha lamulo because of one person. Koma at the same time lamulo isakhale goli, isakhale chinthu chonena you are yoke. You are not robots. Where it is necessary, kuti for the benefit of the greater good of the country, matter of lamulo. Unfortunately, izizi zolinga is that political. And for political reasons, kawiri amakhala personal. And the personal reasons, nthawi zina, they don't benefit the public. Amakhala individual interest heart. Ayankhuladwa achunga. Ayankhuladwa. Koma ya prime minister iyi. Yes. Mwina ngati kuli koti tisintheko. Mwina banji why don't we add value mphamvu ku office ya vice president? Komano ino chimene mukuyiwala ndicho kuti mu office mwa vice president muli munthu uyo amene is going to make a very decision. I mean, he's going to make a big decision. Yokuti kodi chipani chake chipite ndi ndani. Now, if MCP ikuyenera kuti ipite ndi UTM, there has to be kodi chilima kakhala pati. Unless Chilimayo is willing to say, I'll step aside for 5 years. Do you see him stepping aside for 5 years? That's why ndimafusa fusolela beyond that. Kuti kodi mukwaona achilima kuimasopa upresident. Ineyo yakuti atha kusiya pambali kaye kuti tengana usiwa tsogolani ine ndudikira 10 yanga. I don't see that. Koma don't you think atazabwera 5 years atazamotero? Kuna kuti atakuchita gain a lot of sympathy from the public. 5 years later ndikuzabwera banga assume kuti MCP who have been satisfied pa 10 years that time, no? Kuti no basi. Yeah, komano president winanga zabwere yo ndikuzafikisana no ndia. Akazakhutira MCP 2030 then sipano. Wanda muzukira Jones. MCP has been opposition kutua for 26 years. Yes. Yes. And kunida kuti leadership yao they can just let go within 5 years. Yes. Kudabas. Yes. No, the while UTM which was actually competing the MCP or whoever is going to be, but this time around achilimaza chokera kunja because panopa chimene chikumavuta ndicho kuti kodi timadula malire pati kuti MCP alephera yokha UTM sida alephera nawo. Where are we drawing that? Panopa ngati MCP ikulephera achilimasa kulephera ngati MCP kuchita bwino achilimasa kuchita. I know unena kuti so if he step aside for 5 years osakakondwe nazo koma abana achilima ndachakwera they have been together kuyambira adaunya chisamu mpaka pano kuti pamene ochokako kutiko kumene koko. So what we know is kuti omalato alliance ndimene naendetsa 5 years. So success stories together no say no say osa matsikana palibe zosisirana pakati pa nyanja kuntunda kwa madzi palibe. So pina sabwere nkuma zakaza bwino zokha ine ndimene zakazwa imene manenera kuti failure is an orphan. Success has so many fathers. Ineso ayi there is this story together, there is this mess together. Now we are theater. Yes. Do you see MCP and UTM continuing mpaka na 2025 together? And if yes, metukupanga speculate. Tango nduzani mkuiona ikukhala bwanji. Ndikuta kuona banja limene likupitirira up to 2025. Kumaliri lokakamiza. Right. Kakamiza. Yes. Antwena ali kuphirira soche. Yes. Ena phirira kupemphera. Yes. Kuti zitheka mokakamiza. Yes. Ndipo ngati ingatheke kwambiri akhala kuna kuti pasogolo pokakamizapo pala chakwera ndachilima. Koma kuti anthu aukukwa UTM kuti alliance iyi akuifuna ine ndi ayi sindikutha kuona zimene UTM now IMCP alliance atakuifuna only on one condition kuti ngati kwapanga guarantee kuti apitilize akukhala mboma. That is all. DPP UTM. Now DPP ndi UTM possibility itakukhalapo high chifukwa chonena kuti anthu ambiri amene anali ku DPP ndi amene sanazapita ku UTM. Ndi anthu amakhala kuti amachezerana kale. It will be very easy to go back. Koma. The problem is ku hierarchy palibe poti angakalowe
komanso ndimati ndine kuti momwe zinkamveka kuti adadi apita Mutharika Yes. asiya anthu ankakhabe ndi maganizo kuti atatenga wina wache not Peter Mutharika Yes. atakulola munthu atatenge kuti akakhale vice president mwina kuti Achilima koza wakawa a presidential candidate kumene koko kumkwizana kumene now if Mutharika saying kuti he is the one. Yes. That is, do you honestly think No. we can have Mutharika going there as a running mate to Achilima? Okay, in politics sunganenene kuti never. Chifukwa chonena kuti kumbukirani kuti zimamveka kuti nawonso kumeneko adapa promise kuti sikulina mpando uzakhale ndiweyo. Koma iwo atachoka. Iwo atachoka. Nanga iwo adakali momo. Now what would happen is the only reason imene UTM angavomere kapena Achilima angavomere kutoke ndalai silimagwirizana kapena apapa koma ndipitabe Hata undithandiza kwa president would be to punish MCP. Zimanena kuti mundale nthawi zina zimakhala zimenezo inu kumbukirani UTM ndi MCP ubale wawo kwamba kwambirira unali ukayikisa koma there was a target, there was a purpose kuchosa DPP mboma. Now ngati UTM cholinga chacho nena kutoke magayi mwatikhiya inunso muchoka. I'm telling you atakugwirizana ndi dadi atakugwirizana DPP for that reason. The possibility could be tidamva kuti Mutharika akakayikira zolabwera papalo tipaso abwera fajani ukava amakamba akakamizika poyangana ndi zimezo zilili so ana kuti they have had a better talk mwati tsanso ndachilima nkukhulupirirana kuti mphanga nthawi pa choti ndakutenga ndine bwera apa pakadali pano bwera utenge tikugwirizana ndikupatsa nyamata uyende ndi uyu Chilima akhale atsogole akhale presidential candidate wa DPP UTM alliance. Zotheka kutheka zizotheka mekunena maganizo nthawi zina you see makopaka tingothana ndi uyu tiyeti woloke sinje ukoko tikazionani ukupitako vuto yake kuti mbiko safuna sothana ndi Chilimaso nde tilindindane zofuna kuthana uyu afuna kuthana ndi uyu afuna kuthana ndi uyu macombination apapa akoneka ndovuta but what is clear is that a president ndachilima akoneka kuti panopa akucheza bwino and it's a good thing it is a good thing kwa ifeyo kumbali ya kaendesero kadziko ifeyo tisangalale Malawi inamezi kukupwetekani nuzu imwani panado pamenepo ndi 30 pa program yathu ya utikali ndi